Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian, hari ini 9 April 2026, hari Khamis, hari yang sangat mulia di bulan Syawal ini. Ayolah sama-sama kita penuhi hari-hari yang mulia ini dengan kerja-kerja yang mulia, dengan amal-amal yang mulia. Mudah-mudahan kita akan dimuliakan oleh Allah Ta'ala di akhirat. InsyaAllah pada hari ini kita akan bersama-sama mentadabbur ayat yang ke-57. Ayat yang ke-77 dari surah Ghafir. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir inna wa'dallahi haqq. Fa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Maka bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya janji Allah untuk menyeksa musuh-musuhmu itu adalah benar. Oleh itu kiranya kami perlihatkan kepadamu sebahagian dari azab yang kami janjikan kepada mereka. Atau kami wafatkanmu sebelum itu. Maka tetaplah mereka akan menerima balasan azab. Kerana kepada kamilah mereka akan dikembalikan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Kemarin dan dulu kemarin kita telah pun sama-sama mendengar bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan kepada kita azab seksa yang akan diberikan kepada orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala, yang engkar kepada perintah Allah, yang menyakiti Rasulullah, yang membunuh orang Islam, yang cuba untuk memadamkan cahaya Islam. Kita telah dengar daripada ayat 74 sampai 76 bagaimana Allah menceritakan azab yang akan mereka hadapi di negeri akhirat. Semuanya itu yang Allah Ta'ala cipta adalah satu perkara yang benar. Karena Allah Ta'ala bila telah berjanji, dia tidak akan mengingkari janji-janji. Allah menjanjikan penyeksaan yang dahsyat pada mereka itu. Dan bila Allah telah berjanji, maka janji itu pasti dikotakan oleh Allah. Mereka itu akan mendapat azab seksa yang berat di akhirat nanti, gara-gara mereka menjadi orang yang melawan Allah Subhanahu wa taala, menyeksa orang Islam, menyakiti Islam, cuba memadamkan cahaya Islam. Mereka akan terima nasib. Itu yang dikhabarkan oleh Allah
pada kita. Maka bila Allah telah mengkhabarkan betapa orang-orang yang jahat itu kesudahannya di akhirat nanti ialah kerugian yang besar, maka apa kesannya kepada diri kita? Ialah mereka tu akan mendapat azab. Mereka itu akan jadi kaum yang rugi. Persoalannya, apakah kesannya kepada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah kesannya kepada diri para sahabat radhiyallahu anhum ajmain? Allah mengkhabarkan bahawa mereka-mereka itu akan mendapat kerugian yang besar di akhirat karena melawan Islam, menentang Allah. Apa kesannya kepada diri Nabi Muhammad? Apa kesannya kata-kata ini kepada para sahabat? Kesannya sangat besar. Apa kesannya? Kesannya ialah Nabi SAW, orang-orang mukmin ketika itu, diberikan keyakinan yang begitu jitu, keyakinan yang begitu mantap, bahwa perjuangan kamu ini menyampaikan Islam, menyampaikan ajaran tauhid kepada manusia ialah ajaran yang benar, yang mendapat sokongan dan dokongan daripada Allah. Adapun penentangan yang dibuat oleh golongan musyrikin ialah penentangan yang akan mendapat kemurkaan Allah. Jadi di sini menyuntik satu rasa keyakinan dalam hati Nabi dan juga para sahabat bahawa perjuangan mereka itu, yaitu perjuangan mengajak orang untuk mentauhidkan Allah, walaupun berdepan dengan 1001 macam kesusahan, penyiksaan, namun perjuangan itu ialah perjuangan yang benar. Dia mendapat sokongan dan dokongan daripada Allah. Karena itu kita dapat melihat orang-orang yang berada dalam perjuangan yang benar ini, mereka itu dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan janji-janji yang hebat-hebat. Janji-janji itu Allah taburkan untuk apa? Untuk menyuntik keyakinan kepada mereka bahawa perjuangan kamu ini perjuangan yang Allah menyebelahinya. Allah bersamanya. Karena itu Allah ceritakan kepada mereka, dalam kamu berjuang, kamu tidak keseorangan. Allah bersama kamu. Allah mendukung perjuangan kamu. Karena itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran banyak ayat-ayat yang menjanjikan kemuliaan untuk mereka. Antaranya apa? Cuba lihat tuan-tuan, Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jelas mengatakan bahwa orang-orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang itu ialah orang-orang yang mendapat keredaan daripada Allah. Cuba lihat surat Taubah ayat 21. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Mereka, yakni orang-orang yang berjuang di jalan Allah, digembirakan oleh Tuhan mereka dengan pemberian rahmat daripadanya dan keredaan serta syurga. Mereka beroleh di dalam syurga itu nikmat kesenangan yang kekal. Janji Allah untuk mereka yang berjuang agama Allah, walaupun berdepan dengan kesusahan dan penyiksaan, kamu akan dapat hadiah besar daripada Allah. Apa dia? Ridwanin, keredaan Allah. Bila Allah redha kepada orang itu, bermakna Allah menyebelahi perjuangannya, bermakna perjuangan kamu perjuangan yang benar. Kamu bukan seorang dalam berjuang. Allah bersama kamu. Ini akan memantapkan semangat dan keikhlasan para pejuang. Mereka dapat keredaan Allah. Mereka dapat syurga Allah. Lahum fiha na'imun muqim. Dan di akhirat nanti mereka mendapat syurga yang mana ia satu kesenangan yang kekal abadi. Cuba lihat lagi. Allah menjanjikan pahala yang besar untuk mereka. Pahala yang besar untuk orang yang memperjuangkan agama Allah. Para mujahidin yang berada di perbatasan, para pejuang yang berada di medan hadapan, bertempur dengan musuh, memberikan nyawa mereka, berpisah dengan keluarga,
Perjuangan kamu tidak sia-sia. Perjuangan kamu Allah mendukungnya, Allah bersamanya. Karena itu Allah menyebut dalam surah Taubah ayat 121. Menjanjikan pahala yang besar kepada mereka. Coba lihat At-Taubah ayat 21. Firman Allah. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabirah. Dan tidak pula mereka membelanjakan sesuatu perbelanjaan yang kecil atau besar. Wala yaqta'una wadiyan. Dan tidak pula jika mereka melintas sesuatu lembah. Illa kutiba lahum liyatsiyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun. Melainkan ditulis pahala bagi mereka. Supaya Allah membalas dengan balasan yang lebih baik dari apa yang mereka telah kerja. Lihat. Satu jaminan daripada Allah pahala yang besar. Setiap langkah mereka menuruni bukit, menaiki bukit, menuruni lembah, menaiki lembah. Semuanya dituliskan pahala besar untuk mereka. Apa maksudnya ini? Maksudnya Allah menyokong mereka, Allah mendukung mereka. Ini akan menjadikan seorang mukmin itu lebih kuat dan gagah, lebih bertambah semangatnya. Inilah kegembiraan yang Allah suntik kepada pejuang-pejuang kebenaran. Dan seterusnya Allah menjanjikan pengampunan dosa buat mereka. Ini satu perkara yang besar, pengampunan dosa. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Qur'an, "Falladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udzu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnul ma'ab." Husnul thawab. Maknanya, sesungguhnya aku, kata Allah, tidak akan mensia-siakan amal orang-orang yang beramal daripada kalangan kamu. Sama ada lelaki walaupun ataupun perempuan. Maka orang-orang yang berhijrah kerana menyelamatkan agamanya, dan yang diusir keluar dari tempat tinggalnya, dan juga yang disakiti dengan berbagai gangguan karena menjalankan agama dan berperang untuk mempertahankan Islam, dan yang terbunuh, yakni gugur syahid fisabilillah, sesungguhnya aku, kata Allah, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, aku akan hapuskan kesalahan-kesalahan mereka, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar, dan aku akan masukkan mereka ke dalam surga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Thawaban min indillah, sebagai pahala dari sisi Allah. Wallahu indahu husnul thawab, dan di sisi Allah jugalah pahala yang sebaik-baiknya bagi orang yang beramal soleh. Surah Al-Imran ayat 195. Lihat. Inilah janji-janji yang Allah Ta'ala berikan kepada golongan mukminin yang berjuang agama Allah. Ketika mereka disakiti, ketika air mata mengalir menahan kepedihan derita dalam memperjuangkan agama Allah, Allah menjanjikan janji-janji yang begitu hebat kepada mereka. Sebagai apa? Sebagai untuk meyakinkan mereka bahawa perjuangan mereka mendapat dukungan dan sokongan daripada Allah. Mereka bukan bersendirian di dalam berjuang. Karena itu Allah berikan kepada mereka janji-janji pahala, pengampunan dosa, syurga, dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak cukup dengan janji-janji ini, Allah menjanjikan bahawa musuh yang menyerang mereka, musuh yang menyakiti mereka, mereka itu pula akan mendapat perkara yang sebaliknya. Apa dia? Mendapat penyiksaan yang hebat daripada Allah. Ini menambahkan lagi keyakinan bahawa perjuangan mereka itu perjuangan yang didokongi oleh Allah. Sebab apa? Sebab orang yang menentang mereka mendapat siksaan daripada Allah. Inilah yang dijanjikan oleh Allah dalam surah Ghafir ayat 77 ini. Apa kata Allah? Fasbir ya Muhammad. Bersabarlah. Walaupun musuh kamu menghunus kamu dengan pedang, menyakiti kamu, ketahuilah, inna wa'dallahi haq. Sesungguhnya janji Allah untuk menyeksa musuh kamu
Janji Allah untuk mengazab musuh kamu merupakan janji yang benar. Fa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum, dan janji-janji Allah Ta'ala itu untuk menyeksa mereka sebahagiannya kau akan dapat lihat berlaku di atas dunia ini. Janji-janji Allah untuk menyeksa musuh kamu, kamu akan dapat lihat berlaku di atas dunia ini lagi. Dan kalau kamu dapat melihatnya, maka itu merupakan satu kegembiraan buat kamu. Dia benar, tuan-tuan. Nabi Musa alaihissalam dapat melihat dengan mata kepalanya bagaimana musuh yang selama ini menyakiti dirinya Allah tenggelamkan ke dalam laut sehingga mati lemas, tidak bernyawa. Allah tunjukkan kepada Nabi Musa siksaan yang sempat Nabi Musa lihat dengan mata kepalanya. Begitu juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tunjukkan penyiksaan depan mata Nabi orang-orang yang menentangnya sebagai hiburan kepada Nabi. Apa yang terjadi kepada Umayyah bin Khalaf, ditikam, dibunuh di dalam peperangan Badar, mati dalam keadaan ini. Begitu juga dengan Abu Jahal, mati dalam peperangan Badar. Begitu juga dengan Abu Lahab yang mati dalam keadaan badannya berbau busuk sehingga anak-anaknya sendiri tak berani nak menguruskan mayatnya. Begitulah juga dengan musuh-musuh Allah yang lain. Jadi sebahagian daripada musuh-musuh Allah yang Allah janjikan penyiksaan untuk mereka, dapat Nabi melihat. Au, kata Allah, natawaffayannaka, ataupun kami wafatkan engkau dahulu wahai Muhammad. Namun begitu jangan takut, janji kami tetap benar. Musuh yang menyakiti kamu tetap kami akan hukum mereka. Di mana? Di akhirat. Sebab apa? Sebab mereka itu ada satu perkara yang mereka tidak boleh elakkan. Apa dia? Fa ilaina yurja'un. Mereka itu pasti akan kembali jujur kepada kita. Ya, semua manusia akan pergi ke negeri akhirat. Semua manusia akan berjumpa dengan Allah di akhirat. Kata Allah, Abu Lahab nak lari mana? Fir'aun nak lari mana? Namrud nak lari ke mana? Akhirnya mereka akan berjumpa Allah di akhirat nanti. Dan di ketika itu, pasti janji Allah akan terkena pada mereka. Pasti mereka ini akan mendapat azab daripada Allah. Inilah ayat yang telah menyuntik satu rasa semangat dalam jiwa Nabi SAW. Bahwa Allah akan mengazab musuh-musuhnya. Ayat ini memberikan satu gambaran bahawa perjuangan Nabi, perjuangan yang mendapat tentangan yang hebat, perjuangan yang menitiskan air mata Nabi, perjuangan yang telah menyebabkan gigi Nabi patah, perjuangan yang telah menyebabkan Nabi dihina, difitnah. Semua itu perjuangan yang berbaloi. Kenapa? Karena ia mendapat sokongan daripada Allah, Tuhan sekalian alam. Ia mendapat dukungan daripada Allah, Tuhan sekalian. Jadi apalah yang nak ditakutkan, apalah yang nak digusarkan, apalah yang nak digelabahkan. Karena perjuangan ini perjuangan yang mendapat sokongan dan dukungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu kita melihat orang-orang yang dasar perjuangannya berprinsipkan menegak kebenaran agama Allah. Orang-orang ini tidak pernah mundur ke belakang. Tidak pernah mereka itu mundur ke belakang. Bahkan sentiasa mara ke depan. Sentiasa terus menyampaikan dakwah ini. Mengapa? Karena mereka itu mendapat sokongan dan dukungan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuhan yang dihormati sekalian, di sini menunjukkan betapa pentingnya orang-orang yang berjuang dalam agama Allah ini dihiburkan hati mereka. Allah menghiburkan hati Nabi, insan yang berjuang menyampaikan agama ini. Jangan disakiti orang-orang seperti itu. Orang-orang yang ke hulu ke hilir menyampaikan agama Allah. Orang-orang yang siang dan malamnya menyampaikan agama Allah. Orang-orang ini jangan langsung disakiti. Bahkan hendaklah mereka itu dibantu dan disokong.
Hendaklah mereka itu dibantu dan disokong. Inilah akhlak yang ditunjuk oleh Allah. Allah Ta'ala gembirakan Nabi ketika dia difitnah oleh Abu Jahal. Allah bawa dia berjalan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Allah Ta'ala bawa Nabi melancung berjalan. Tidak cukup dengan pelancongan di dunia. Allah bawa Nabi melancung ke negeri, ke alam gaib. Menaiki buruk yang tidak pernah dinaiki oleh manusia. Melihat surga yang tidak pernah dilihat oleh manusia. Dan memberikan Nabi habuan solat 5 waktu sebagai hadiah yang berharga. Inilah bentuk kegembiraan yang Allah suntikkan kepada Nabi. Ini akhlak Allah. Maka kita sebagai manusia, kalau kita tak mampu nak menegak kebenaran, sokonglah dan dokonglah orang-orang yang berusaha menegakkan kebenaran. Kalau kita tidak berani untuk mencegah kemungkaran, sokonglah dan dokonglah orang-orang yang berani ke depan untuk mencegah kemungkaran. Kalau kita tidak cukup masa kerana sibuk dengan urusan dunia, tak cukup masa kita untuk memberikan sumbangan kepada agama, sokonglah dan dokonglah orang-orang yang telah memberikan masa mereka untuk agama. Dan inilah akhlak yang ditunjukkan oleh Allah dalam ayat ini. Menunjukkan simpati Allah kepada mereka, sehingga menyebabkan akhirnya para pejuang agama ini tidak berasa mereka bersendirian ketika mereka disakiti. Allah ada di sisi. Mereka tak pernah rasa bersendirian ketika mereka difitnah, karena Allah berada di sisi mereka. Inilah suntikan-suntikan semangat yang Allah Ta'ala titipkan kepada para anbiya, kepada para rasul, kepada para pejuang kebenaran, bahwa mereka tidak berseorangan di dalam perjuangan mereka. Allah bersama mereka. Keyakinan ini apabila mantap, ini yang menjadikan Nabi Ibrahim ketika dia nak dibakar oleh Namrud, datang Jibril nak menyelamatkannya. Lalu bertanya pada Ibrahim, alakal hajah, adakah engkau ada hajat apa-apa Ibrahim nak minta aku selamatkan? Maka Nabi Ibrahim berkata, aku tidak ada hajat kepada engkau, wahai Jibril. Cukuplah Allah sebagai tempat pergantungan. Inilah kesan ayat-ayat seperti ini kalau turun. Janji Allah membela golongan mukmin. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, adalah sama-sama kita menginsafi perkara ini. Dan inilah janji Allah. Kemenangan pasti akan datang kepada orang-orang yang menegakkan kebenaran. Cuma kalau kemenangan itu lambat datang, bukan karena Allah benci, tetapi Allah nak menambahkan lagi pahala orang-orang yang berjuang agama ini, supaya mereka lebih lama berjuang, dan lebih banyak pahala yang mereka dapat, dan lebih banyak habuan mereka di akhirat. Itu sajalah yang sempat disampaikan pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam